Horas matuita saluna. Sude parhalado ni huriata. Pasaton selamat datang. Dohot selamat hari Minggu. Tuhamu ruas tarlumobi. Tuhamu ruas na odope. Madohoti parmingguata di gareja taun. Adorak sotapuka parmingguata. Denggam mahita martangiang di bagas rohat tabe. Amen. Tapasorang marohata, tapukama parmingguata, marhite buku ede nomor 10 alu ayat 1 ayat 2. Jongjong Mahamuna. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songono dodi dok Tuhan Yesus, lehonon ni amamu nama, di banua gijangido todi parbadia, tu akka namangi dohosa. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatudosan. Amanami na di banua gijangi, usehon ma todim na badiai, dohot hapistaran nasian hoi, tu saluhut huriam, asalam rarat, jalalam hot hatam na badiai, di tonga-tonga ni amion. Lehon ma hiras niroha, di naposom majamitaon hatam, asalam pita jalalam gada huriam nabadiai patotong mahuhut rohanami mangoloi ho saha ro di ujung di bagasan hapur siaon nature mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Mari demahita sebuku ede nomor 217 ayat 1 dohot ayat 5. Ya
Tangi ho kamu patik ni debata ima sian patik paupaton dohot lapatanna patik paupaton. Ingot hamuma parbadiaho nari minggui dina ono mari do diula dina ori ma ulahamu nasa siulaonmu alai angguari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anak mupe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi pangisi ni hutani halape namangi bati hutam adinono mari do ditoppa debata langit do tano do laut do nasa isina dungi maradia do ibana diari papi tuhoni di bahe nido ubahen na di pasu-pasu di bata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai dia do lapatan ni oddo ikon di habiari rohata di bata jala ikon holong rohata di ibana asa unang tuis rohata diajar nasian hatani di bata iko badiado hatani di bata di rohata jala iko ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon imasahna atong rak mangidogogo mahita siad debata laho mangulahon pati nai. Tuhan debata, saya parbubu imahami, manglahon na hombar tu patiki. Amin. Marede mahita siap buku ede 314 ayat sada dot ayat 2. Jongjong mahamu
Tatoboti madosata tujolo ni debata martangi ang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatudosan. Para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujolom. Manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahatot dohami tubuh. Jaladang adong huhapor siyai di bagasan rohanami yan. Saluhu dohami manibil siyan akka dalammu. Masay godang do pangalosyon nami di patimu. Alay ingot hami ale Tuhan. Alani denggan di basam dohot asini roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami, dohot pangalosyon nami. Saingot mahami, hobar tuasi ni rohamdo dengan ni basam, ala ni goarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham, di dosa nami nagodangi. Amen. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosata. Roma hamutuau asa mangulu todimuna ninna Tuhan Jahoba. Tugsura rara dosa muna songon abit bunga dadap. Botardo bahenokku songon itak. Naperara songon abit hasubba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapo madi debatana di gijang. Amen. Hudol mahamu. Marede mahida sebuku ede nomor 100 pulusia ayat 3. Hata ne debata nagabetrupu epistel di mingguta sadarion imana tersurat di Yohanes bidu 5 mamukasian ayat sada sahatu ayat sia tajahama marsorit-sorit. Salpunii adong mapesta ni halak Yahudi jalan ako ma Yesus tu Jerusalem.
Jadi adonga di Jerusalem, dilambungi harbangan biru-biru, paridian sadana margoar Bethesda, anggo di hata heber, 5 do soko-soko disi. Marpiaha dodisi torop halak nahasitan, nama pitung, nasarion, na tiarapon, akan napai mahon, hagugusang ni aiki. Ai suru-suruani debata do tuak marombas-sombas tubagasan paridiani manggunsang aeki. Asana parjolo bomut dihagutsang ni aeki, gabe malundo, manang dia pesahit ngalohot tu ibana. Alaya dong madisi sahala naung 38 tahun leleng na marsahit. Ida Yesus ibana peak disi, jala di boto ma, naung pola leleng ibana disi, gabe ni nama mandok ibana, naing malum ho. Jadi didok na marsahit ima mangalusi ibana, iya le Tuan, dang adong parhuaku. Nama nogu au tu paridiani dihagugusang ni aiki. Ai madok rodo piau nunga di joloani na asing au mijur. Dungi nina Yesus mamandok ibana, hehe maho, hindat malagem, mardalan maho. Jadi pitor hisar majolmai dihidak malagena laos mardalan ma alai arisabda do toho nasadari i. Ido sahatna martua mana tumangion hata ni debata jalana upeosa. Amin. Mareda mahita siya buku ede nomor 452 ayat 1 dohot ayat 2. Tahatidak ko maha porsiaw tay, songon na ni hatidak ko ni dongata saha porsiawn, di sadok portibyon, rak mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, Na tumapalangit dohotano. au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai,
imana tirbuon simarian nagebekabia setot di perbadia andorak sohabuan ido tuhata natumaon na bernit di panguman selatus nama terpajal do ibana di hao pinor silang na tua tuban watoru olu diari patoluhon nama nae tu surgo lahundon samunya batu-batu Jehovah amanai pargogona suatu dosani isi mai mana au porsea di parbadia jaladong sada huria na agadi huria hatapan halak Kristen akan agadi dohot dia sesani dosa dohot dihatai nama dok mulak mangul sogo daging ni halak nong mate do diang uluan na surasuda udul mahamu tapi gimana titing ni huriata Tikting di Huriata, Minggu tanggal 20 Mei 2022. Sada, goar ni Minggu sadarion, ima Minggu ek Saudi, lapatanna, say tangihom ma suaraku ali Jehovah, dohok topik, ditangihon debatado jow-jow ni partigor. 2. Padidion Nabadia. Hari Minggu tanggal 5 Juni 2022, Nanaengro 2022 Nanaengro patapaon ni Huriata do Padidion Nabadia tuyanakon ni Huriata di parmingguon bahasa Batak. Pinangido tunatoras nanaeng mendaftarhon di anakonna asa mengisi formulir pendaftaran baptis jala majalo surat keterangan sian situa sektor nabi. Pastoral Konseling Baptis di Patupa hari Sabtu 4 Juni 2022 pukul 10 sadawib. Tolu, tikting nang marbagas. Tikting paduahon. Goar, James Julian Siregar, alamat Jalan Kampung Rawa, Grogol Selatan, Kebayoran Lama, Huria HKBP Taman Adiasa Resort Serpong. Anak ni Amata Ali Pahlawan Siregar, tubuh ni Inata, Lumina Boru Siringoringo, Dohot Orwana, Goar, Elizabeth Dikna Puspita Tri Nugrahaini, alamat Kampung Bali, Tanah Abang, Jakarta Pusat, Huria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran, Boruni Amata FA Suharyoto, Tubuni Inata Sudaryatun Tri Hardini, Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 4 Juni 2022 pukul 8 di HKBP Yogyakarta Resort Yogyakarta. Sai di pasu-pasu tuhata masakap parbagason di nasida. 4. Seksi remaja. Sadarion Minggu tanggal 20 Mei 2022 ima witor remaja na pasapulu toluhon tuyana kota remaja kelas SMP dohot wimit tu kelas SMA masuk pukul 10 saha tu pukul 12.30 maringanan di serbaguna A. Pinangido tu akanatoras asa dohot memotivasi aka yana kota remaja lahom madohoti kegiatan ini. 5. NSD Sadarion Minggu tanggal 20 Mei 2022 pukul 14 WIB di Patupado NSD Maringana di Serbaguna A. Nani uluhon ni Pendeta Ferison Rajoki Pasaribu. Onom PA PKM. Hari Sabtu tanggal 4 Juni 2022 pukul 10 WIB Punguan Keluarga Muda HKBP Kebayoran Baru Patupahon Match Up Maringanan di Serbaguna B. Nani uluhon ni Pendeta Liston Butar-Butar. Pitu syukuran inahana. Hari Selasa tanggal 31 Mei 2022 pukul 10.30 WIB di Patupa Inahana HKBP Distrik 8 DKI Jakarta do syukuran Inahana HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Maringanan di Sopomar Pikir HKBP Jalan Damai nomor 1 Pulau Gebang Cakung Jakarta Timur. Mardomutusi dohot dopadita madohoti uloni. Walu sermon lansia.
Hari Selasa tanggal 31 Mei 2022 pukul 10 WIB di Patupado Sermon Lansia HKBP Kebayoran Baru Maringanan di Serbaguna A. Pinangido tusude anggota lansia HKBP Kebayoran Baru asa madahoti sermoni. Sia pertanggiangan sektor. Hari Senin tanggal 30 Mei 2022 pukul 10 WIB di Patupa Huriata do pertanggiangan sektor Godung nani hasuhuton ni keluarga S. Leopold Tambunan Situa Lambok Boru Sibarani Maringanan di Serbaguna A dohot marhite zoom nani uluhon ni Padita Luhut Sibolon pinanganigo turwas ni sektor Godung asa madohoti pertanggiangan ni 10 pasaha peliat tujolo Sadarion Minggu tanggal 20 Mei 2022 pasaha peliat tujolo dohita lau tupakta tu ulaon pengembangan masyarakat HKBP. 10 sada hari ulang tahun ke-71 dan pesta gotilon HKBP Kebayoran Baru. Panitia HUT ke-71 dan pesta gotilon HKBP Kebayoran Baru patupahon penjualan souvenir Rp200.000 per piece. Boy mata pesan diganup koordinator sektor Nabi. Sadarion Minggu tanggal 20 Mei 2022 di Patupado Basar Makanan Dohok Minuman Maringanan di alaman ni Garejata. Hari Sabtu tanggal 4 Juni 2022 pukul 10 WIB di Patupado acara semalam di Hanglikyu bernyanyi dan berdonasi. Hari Minggu tanggal 12 Juni 2022 ima puncak hari ulang tahun ke-70 sada dohot pesta gotilon HKBP Kebayoran Baru. Acara di Patupa di Parmingguon bahasa Batak Maringanan di Gereja Dohot Serbaguna A. Hari Minggu tanggal 12 Juni 2022 acara Parmingguon bahasa Indonesia pukul 10 WIB totop do di Patupa Songon Nasomal. 12 gerakan Rp1.000 tu dana pensiun. Mardomu untuk program HKBP taringot penggalangan dana pensiun sialani tapatupado gerakan Rp1.000 per hari ima marhite nama ngisi kotak na adong di jolo nipitu keluar gereja. 10 tolu selamat ulang tahun Ari Hatu Tubu dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohok ruas ni Huriata pasahaton selamat ulang tahun Ari Hatu Tubu dohok selamat ulang tahun Ari Parbagason tusudi ruas ni Huria na Tubu manang marbagas di tanggal 20 Mei saat rodi tanggal 4 Juni. Sa itu hatta nama masuk-masuk. Bolo tungadong ruas ni Huriata na tosar surat do peguarna di tikting na ulang tahun ni ibawa matu ganum situa di sektor na manang tu sekretariat. Apar pudi aka tikting nasoni jahahon hobar tu tikting cetak sadarion denggam mata jaha. Songonima sahat ni tikting duriata di bagasa minggu sadarion taingok bema maneakoni tujolo ni tuhata. Tabegema korsian ina hana.
Mari demahita sebuku ede nomor 806 ayat 1 ayat 3 laos tapasahat ma peliata. Ave masaring olumon, Tuhan manjagaon. Olong adong mangon dihon-hon, Tuhan manjagaon. Tuhan manjagaon. Las verohan masapeho, say diramotiho, Tuhan manjagaon. Sari hondong olumi, Tuhan manjagaon. Say ditangi hontangi ami, Tuhan manjagaon. Tuhan manjagaon. Las verohan masapeho, say diramotiho, Tuhan manjagaon. Orasi porsanoni, Tuhan manjagaon. Jumpego panidani, Tuhan manjagaon. Tuhan manjagaon. Las verohan masapeho, say diramotiho, Tuhan manjagaon. Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha, ima na mga ramoti ati-hati dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen.
Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, dihamu damang dainang haanggin ng pinaribot pe, horas madihamu sa luhut na. Horas mauliate di Tuhata. Tangihon hamu ma, barita nauli, sian hata ni debata, nagabeturpuk jamita di minggu eksaudi sadarion. Imana tersurat di buku Pesalmen di bidu 10 pitu mamuka mahisian ayat sada sahatu ayat onom sonom mapadok na disi tapai hutihut ma dirohata be asa hujahahami tangiang sian si Daud. Say tangi ma hasit tongan aleja hoba, tangihon ma alu-alukon, say tarehon ma pinggolmu tutang yakon, sian bibir naso marpangaci, say dapotan uhum ma au siap bohim, say ditatap matama hasit tongan. Nunga didodohoro haki, ditikir hobor ginai, dilalahodo au HP, dangadong jupako, hupopangi do aka pikiraku, asa unang mga laosi pamangaku, say marjaga doau, dilakalakan ni jolma si pangarupa diaka pabainan ni jolma dopak hata ni pamangamu say dihut-hut lakalakaku do akka bogasmu dang mauraur pangalakaku say hodo hupa jauh-jauh ay dialusi hodo awalede bata say tarehon ma pinggol mutuau, tangihon ma hatakon, ido sahat ni turpuki. Hurian itu hata na hinaholongan, damang dainang haanggin ng pinaribot, na marsaur nuay di bagas joro na badiaon, na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Bui do ratar jalo rohata mula didok padohan. Nahaci do. Molo dituhas sotui bana sotuhas. Tung nahaci maatong. Diuhumi baso marsala. Jalan nahaci do. Donga marsala. Hape doho tiba. Honagota. Aka bahasa na umum doi. Bahasa rakyat doi dihita halak Batak, jala juk doi mungkin tabigi padohani. Tarjalo rohata doi ya manginang. Idu asamolo dituhason na sotuhas tuhita, tak upaya do membuktikan kebenaran bahwa itu tidak ada terjadi. Jaladak pola salai. Molo dituhason na sotuhas, pinatuduhon bukti bahwa natutusi tutu dak terlibat dak songoni. Alay molo na mga luluy pembenaran dua tong jangan pernah kita lakukan. Molo diulah halahape anggui dang siulau tai. Alayanggo kebenaran harus kita junjung tinggi. Dohot hasit tongani. Nah hurian itu hata na marsaur di bagasan Kristus. Nah hinaholongan dihamuak kamanami. Dohot inanami. Nah paduahon. Dan apalah bahasa nai baru bera. Molo didok rupani di tonga-tonga ta. Tolema. Marlabas ni roha mahita. Pinalabas ma rohaon. Manang dalam bahasa yang umum,
di parsaurata, ya kita harus lapang dada menerima apa yang terjadi. Ima rupani yak tapuda-puda, si paingot na jut-jut, tarbigi jala mungkin hita, madok paddohani. Nah hamu amang inang, molo didok lapang dada, bui dui talapati rupani, tu roha na terbuka, walaupun mungkin tersinggung rohata, alai tapalabas rohata, lahumajalo namasai. Na paduahon akamang dohot tamuinang sian hatai, bolonunga didok lapang dada menerima, ba bui ma adong kelegaan, ya dang sesakbe di bagasan rohai, alani hatai, alani namasai, atikpe sosongoni namasa. Namangihum muse ba jupang ma rasa pakilalaan nasonang di rohai dangadong begusar buasa alanunga dengan hati terbuka lapang dada lau majalo namasai. Hamu amanginang na hinaholongan alay mulak tu padohan molo jujur hita na pungudi son dangulaw na gampangin. Molo borhat kita sian pengalaman tradisi dalam perjanjian lama, ya mata ikon abul ni mata do ido tahe ipon ikon abul ni ido. Jadi secara manusia hajol maun hadiriota memang maoldoi. Alai marsiajar mahita kembali tuhatani debata. Jalaido hasurungata dangadong dihita pamaloson. Hati goran hasitongan memang harus ikut ditegakkan. Alayanggo pembalasan dan dihita yatong. Alani itu di bagasan jamitaon huria nahina holongan ni Tuhan ditiki mengalami ya dipakilalahon Daud naso patut naso uhum sian sahalak partogi ima Saul tuisedo digiling ibana parsurion nai na pojot na dirohanai na mangodam hosana naik agohonon nai ra'aut sura martok tang nasida boido talu Saul alai dang diulai banai alai tabering madisi hamu amanginang di kejahatan ni Saul na manggogo na mangago hosa ni si Daud pola dibuan akaparangan na dohot marhite usaha berbagai cara lau mangago hosa ni si Daud senjata yang paling ampuh menghadapi pergumulan ini martangi yang doibana tu debata. Dari minggu itu pe jamitata rogate martangi yang dangi adong do naik kontak kas hagulu honota molo martangi yak kita ala dari minggu tangiang sadarion padidangion taringo tu alus ni tangiang dinamar tangiang dangi dialusi jahoba tangiang ni sipar tangiang molo martangiak kita tahangoluhom matangiak tai jala tangiak tai ngolutai tatangiakon jadi dos doi timbal bali amanginang jadi buido rupani halak say martangiang alay tangiang nai dang dihaposi idot tong dang dihangoluhon. Nah jadi tangiang tai ido hangoluata jalang ulutai laos ido tatangiakon benar ido tahe
Manang adok kamu mangido di tangyangmu, ale Tuhan liam madiau hamagoan nita. Molo songgok pei unang matuau Tuhan, mulubui tu halahama raido dohonota. Jala dak pola salah hodok ku hamu desi. Hate, mulubui tapasiding do pe hamagoani, ido tahe, ido. Jadi ku jujur loh kita daun ngamang ba la rope lugulubis disi roha bahaba ra rope harimau nita angguau so duau holak kulopik do tangaku itu kebodohan mati konyol hati. Jadi tangyak tai ido ngolutai laos ido tangyang ta artinya diulahon tangyang nai asa tangyang ni ala Kristen dang pasif aktif do tangyang itu. Nah, jadi di dok nakid di si senjata na paling ampuh dihajahaton ni si Sauli ima tangiang. Ay torang dui di dok mulai pahiti utamu nakina manginang. Say tangi mahasitongan ale Jehovah, tangihon ma alu-aluku, say tarehon ma pinggol mu tu tangiakon siap bibir naso marpangasi. Dang na mamitori diri sa sitong na Daud di son. Yang seolah-olah dia mengatakan saya tidak pernah melakukan kesalahan. Tidak. Alai parjulo di boto ibana do bahwa Jehovah si ida saluhut si boto saluhut. Gimana parjulo? Napa dua hon di boto ibana do bahwa debata panguhum natigor jalan nasitong. Dilului jol mado di portibion. Uhum hati goran dot hasitongan alai sipata juk doi lipe. Jadi memang mengangguk dohita molosian si tutuna dangi dibuat contoh tu meja pengadilan dan kita terlibat di dalam persoalan ini yang sesungguh-sungguhnya kita tahu bahwa itu tidak terjadi. Jangankan kita mendapat hukuman, dongat tapi contoh gabe diuhum dengan sebenar-benarnya taboto do dia tidak bersalah. Waduh dak taboto mardokate, dak taboto makatahon. Dan saya pernah mengalami satu kasus seperti itu, alaidang kasusu ketika saya dulu melayani di Medan. Mulai di Begehamu adong kasus pembunuhan seorang bidan. Ya, bidan cantik ya di dalam berita itu mulai bigehamu dangi dia mati terbunuh ditembak misterius ya dengan jarak dekat pas dia tertembak jatuh ke pangkuan mamanya ya. Jadi kasusnya sedikit awalnya binoto ceritana. Nah, jadi ketika di pengadilan ya sedikit pun kebenaran dah dong dua tong binoto do persoalan itu suapala siko pe binoto badijabu iba memang betul-betul mengangguk do bah ngasaut di naroha otak pelaku merajalela ya tidak ada apa-apa yang korban memang laos buape nang pe adong nama nuru dangi alai mana melakukan pasti doikon dangi alai otak ni pelaku tong mainakin ala ni sinamuk na gudang. Nah jadi ala binoto nama sai jaladohot iba na jolo disi bersuara ba memang hatsi nai habe keadilan hasit tonga di portibion ni narohama ate. Nah hurian itu hata namar saur di bagasan Kristus imana terjadi di jami tahun ya. Nah somar salah dihasoguhon bahkan ditahi ikon agoonna hosana bohama pakilalamu disi akamang do tamunang jika itu terjadi di tonga-tongata marsuara dohamu manang hohom dohamu manang dohamu madok parsilak koma gudang do sipata di tonga-tonga ni nguluon say songom mata naha say songom mata nahatsit itu godang doi saya songom mata na hatsit adong doi ihut-ihut ahe dok kalak batak ihut-ihut si borok ninna
Jebulu tertali dong adoh may ba tertali. Nahurian itu hata amang doh tamuinang nahi naholongan di bagasan Kristus. Hukum pembalasan Daud itu tahu bukan hak manusia. Itu nak bana persoalan pergumulan ini digilingi bana tu debata holanon. Sadana tong dipelihara ibana ayat 5. Sai diihut-ihut laka-lakaku do akabogasmu dang mau raur pangalakaku. Itu tetap dia berpegang teguh dan berjalan lurus di sini. Sai dipaihut-ihut lakak-lakaku do akabogasmu dang mau raur pangalakaku. Bogas jalan meragam dalan di Portibion. Itu tahe laurohi tanak itu son, gudang do dalanita bulus dan nama-nama jalan itu juga berbeda-beda satu dengan yang lain. Belum tentu sada dalani tadalani rotu garejaon. Benar? Alaidung saat kita tu garejaon, anggodalan nasi tongi sada do nata tuju. Amin. Paiduda. Iya, beribu jalan ke Roma. Alai anggodalan nati gori tu banua gijangi sada do. Torang do di do Yesus. Audo dalani dohot hasit tongan. Nah, jadi merdalan di dalanima Daud di pergumulan nai hidup pernah udok nakin molo martangi yang dihangoluhon ngolunai ditangiyakon. Baidu datong. Unang nidok rupani ali Tuhan leo madio hai pason nita. Alai dengi jaga hai pason na. Ali Tuhan leo madio berkat ninna contoh. Alai holan na marjujulon na misalna. Dangi ali Tuhan leo madihami damen na alai holan na berbeda mucung ulon na. Baiduda, idia dong hadameon. Ali Tuhan, saya palabas rohanya kadung akonin na alai ati-atena ubal gasya pamatang na. Bulu do sungunida. Hido. Jadi moloita pangido imataulahon. Hidup pada didok bahwa orang Kristen berdoa tidak pasif. Doa kita itu aktif. Jalaido ngoluta imata tangyakon, tangyak tai imata hangoduhon. Nahurian itu hata namar saur di bagasan Kristus Yesus tu hata. Dan apalah bahasa nai baru bera mulo didok ate. Senang melihat orang susah. Dan dia susah ketika melihat orang senang. SMS. Susah melihat orang senang. Dia senang melihat orang. Saya percaya, yakin. Satupun di antara kita. Dauma dan adong nasongoni. Amin. Molo adong bertobat sadarion. Bayi doda. Bertobat. Molo tadok hupuji hotu hakku sitong mama muji Tuhani. Bayi doda. Nama muji Tuhani, nama layani Tuhani doi. Narotu gerejai, nama dopak Tuhani doi. Itu. Jadi didok nakin. Kata hehudok natopu hamu mekel. Dengot tamu rupi hatakia manginang. Nah. Jadi imana masa. Bui do sonang rohani donga marsa kiba. Ido. Bui marsak rohani dongan uju sonang iba. Alai sutung audu ya te. Ta suku bejo rohata merenung 2 detik. Alusihamu madi rohamu. Saulak nai dohonokku meluadong di tonga-tonga tanah songoni mubama. Idu atong. Mubama. Alai tangiyang namangolu ma tangiyang tatu debata. Jala ido ditangihon. Ido topik ni mingguta. Ditangihon debatado. Jauh-jauh ni partigor. Wah luar biasa. Hati. Ditangihon debatado. Jauh-jauh ni partigor. Jala laus ubuk do itu nadot di Jakobus. Hati. Ido. Margogos itu tuh do tangiyang ni partigor. Molo. Di habur juhon dan gabi ditakak konatong
Contoh, budu songon. Au ya ada mekel mangida sada ama. Jamat tahun di dia dong ulaun na mek na balga si partangiyang do. Itu. Molodang ibae ni mana martangiyang dang nabi noto besongod diaun. Itu. Las doro hadisi. Alai di dok holadang ibae ni mana martangiyang gabe buah. Sudah salah di rohana. Buah, si tong doi ngulu na martangiyang mangihutok kamu. Buah mangihutok kamu. Kamu menilai satu gambaran itu, satu contoh doi ade. Nah alani ido tuh hita saluhutna namar saur di bagasan Kristus. Nahi naholongan mulak ma tu jami tahun. Ngulu tahun daktar dok kita suadong na lebih hurang. Suadok kita natigor. Sutung dipandak kamu amanginang anong gabi dihukumi hamu au. Pad di tahun tigor mau nenamu dang tigor au amanginang. Dang sitong au. Mulu hudok au tigor sitong dang ido au manau jorbut. Ido tong da. Nah tumago dodong aku menilai au na denggam manang nadang daripada au madok tigor do au jala. Ido tong. Nah, jadi jamitata paingoton laos madok tu hita di tonga-tonga di perdalanan di ngoluta pasti do gudang akahamaolon. Itu sudah pasti. Ragam do di si naboi mungkin songong pengalaman di si Daud di jamitaon. Kembali firman Tuhan majuhon tu hita unang mabaloson najat aloni najat. Edo unang mabaloson najat aloni najat molo ido mahalubiata apa bedanya dengan orang lain alai songor dia do mengadupi amang do tamuinang kembali kepada firman Tuhan ai di dok Jahoba do tubang sona hohom mahamu Jahoba marporang humokop pamu. Allah turut bekerja ketika Daud sungguh-sungguh menyerahkan pergumulan itu dan benar dia terhindar dari kejahatan Saul. Kesempatan untuk membalas adong do. Bukti nyata uju terpodom Saul di rapikoni banado rabuni pahiani si Saul. Songo tada na adong do kesempatan molo martahin arwah Daud, tetapi tidak melakukan itu. Dang diulahon di banai alani ido hamu manginang kembali tu jami tahun aka parsuryo teka pergumulan teh satu dengan yang lain mungkin dang ido adong do hacik roamu ubain manang hita sama hita kembali pengajaran firman Tuhan sadarion paingoto kita molo halak na asing dang ido membalaskan air susu dibalas dengan air tuba firman Tuhan sadario paingoto kita air tuba yang kita terima marilah kita balaskan dengan air susu. Radero hamudisi. Idu atong. Anggiak manangau margogo mangulahoni. Ay dakkolak kamu. Tuau tuhita saluhut na do jami taon. Nah kembali. Molo portibion madok. Air susu dibalas dengan air tuba. Alayang gohita sadarion madok. Anggo air tubai. Ikon balosonot tamai. Dohot air susu. Nah hurian itu hatta napar pudi sahali ulihian edde nakin hita marede alaya gabe au dak polado tau marede alay hupe hutihut bukede nomor 210 pitu nakin apala tu kona tu rohaku molo tu wolo hamu mangedehoni laus iman no tu amen 210 pitu mohon kepada pemusik dan kita semua menyanyikan lagu ini 210 pitu ayat sada adong doi dia caratai mula sosala manginang. Musik tabuka jomang. Jehovah dong aku tungise aloki tangiang ni rohku padahon
hasiat ni debata au Kristus uluki tungah hata nepa ngisahi pasahat madalam mutu Jehovah jala hapus ibadah asa ibadah paturehon ay sakap naulido sakap dituhatta ditonga-tongani ngulut tabe amen martangyang mahita mauliate di hoale Tuhan debata las rohanami dipakulingi hohami sadarion marhite hatam tung di palabokodo ate-ate dohot pusu-pusu dami di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulu na mungkin bui mabay jut rohanami na mungkin bui mabayin terancam ngulu nami songon namasa ni adupan ni si Daud alaidang dibaloso ni bana najat maralohon najat di pasahat ibana dosa luhut na itu adopamu asaho na paturehon di persoalan na pinatupan ni Saul maradopon Daud sian naso hasalaan terbukti dang adong disi na teraniaya secara fisik dang adong disi na aguan hosa ima sakap hadameon ima patuduhon naso si pamasaon hukum pembalasan jala diajari hodo hami Tuhan sadarion molotu ngadong nama bajut rohanami husal puhok kami maitu tu dang ulaon naneangi tung borat maul doi alai ima si porsanon nami asa dapot hadameon hasonangan hanguluan nuaeng nang sugut di tonga-tonga ni ngulu nami pi pasu-pasu huriam pasu-pasu nang akar wasmu nang hatam sadarion ima si jata nami di nasa pergumulan nami nunga di paingoto tuho mahami martangiang ay gir-gir doho Tuhan tumangihon tangiang ni akapartigor sesadosa nami di bagasan Tuhan Yesus Kristus martangiang hami tuho amin damang dainang nahinaholongan taudutima acarata marhite namarede hita sian bukwede 770 mamuka senak sada uhut laos marpilian tujulo tu ulaun pengembangan masyarakat HKBP Marede Mahita. Tujulo do nakita naman, amang ke depan amang, ke depan.
sun gogoy debanorus mahogano pari ditangana doho mola musuro tung nasonan diapuan naho ditangana doho mola musuro tung nasonan diapuan naho. Tatangiakon ma piliata, ali di bata manami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut, silehon-lehon na dinggad dohot na sa uli basa, na mauli utus, hupasa hatamima, siyan na nilaw mito hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo, ditonga-tonga ni huriam dohot di Portibion, buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana dilehon mi todirori sadot gogoki rori sarut artaku upasahat itu ho nasohu satoku alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say ro maharajaomo, say saut malomo ni roham, di Banua to ngaon, songon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadarion, hangoluan siap hari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaur homadamena tutodim. Amin. Kuriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus parmingguota di hata batak toba di manogoton nunga sipul pinuji matuhani ala yang guasi ni rohani di bata dang matcohot siak kita alani hamiyak kaparhobas na marhobas di manogoton pasahat to tongata selamat hari Minggu ma dihita saluhutna horas tuhatama mama sumasухita mau lihat